Seru ya deh ya, Bibi, ya seru ya deh ya. Terima kasih teman-teman. Apa nih bilangnya? Lihat aja. Terima kasih teman-teman. Jangan lupa apa deh? Sholat dan ngaji. Assalamualaikum.